ithi wabadala abantu bafana nawe, wathi wawugqiba wabanika into zonke, bafanelwa bona zenze. Now imistake esiye sibe nayo nobhala, siye sithi xa uThixo esinikile izinto afika uSathane. Uthi athi awufika uSathane olathaba kuthethwa ngalo kwelaa culo azihluthe, simlibale uThixo uba ebekhe wanguThixo. Kuthi xa kufika ezambandezelo simlibale uThixo into yoba ngabana ebekhe wanguThixo, sive ilizwi lalo. Litshe laa culo lithi bakudela wena Thixo beva ilizwi lalo. It is because uthaba tends to overpower ilizwi likaThixo. Amane kuqheqheka uSathane ucinge fana genuinely it is God. So bazalwane, tonight ndifuna sithi xa sithandaza namhlanje emveni kwekhonto kaVice or whenever sithandazele i-spirit of discernment, because funeke sibe zii-Christians ezikwaziyo ukwehlula phakathi kokuhlekezelwa ngumoya nokuhlekezelwa nguSathane. Because idanger ye-Christian kukuhlekezelwa nguSathane ecinga fana uhlekezelwa nguThixo.